Ura atiriri. Let me ask you. Ni mutumia uriko haha unginyitwo aguthukirwo anyitwo irio cia ciana ni mundu. Ona the Lord Bishop no rutero cio. Ati okena maguta. Akohake fungua bra. Ohikore. Fungua your blouse. Toa bra. Shika ba. Sema nimekamata. Nakamata yeye. Nimekamata. Kuja. Na ikamata hii. Na nimutumia. Uranyitwa hatia. Moso kamukora mwarera ini ya maguta. Na mundu arege tena mithia. Anitecho huo mithia. Na kwa kanitha wagoro kiugage anatoka. Toa. Mithia. Toka roho. Let me tell you. Twana jere gete ukara bishop. Atare mukenu. Ndara thibitari agira haya karoga no thibitari. Kwa maundu mane tutangika. Na ne ugite mainge the priesthood. Tutikiruta erosi. Tunatumia mafuta kwa utawala wa mafuta. Yes. Onanywa hujia mweha ara mwekayo ara gamweko musifanya hizo. Kani habi bishop. Itugo. Tutenda gia. Na tutigira mutumia ehete guo ciake. Atikirio maguta njira yo ciari. Na inyo tumia muge hadabu. Kakaini chini kidogo. Muge gakinya kuro urute guo ciaku no ri uguikara. Mundu ikia maguta mau niki ararora. Niki aretha. Ni ndagitari. No tukuhake mutwe na maguru na tuguthambia nginya moko. Na tutikia na ithako. Tunukula tumia moka kanitha mena ngoma. Joru, ukona mundu nginya gwera nayo na aretwo aria mena marenda kurigirwo kiama kiondo ukonokite oguo. Athuna haha oguo. Ta nguo iguku. Hapana, madhabahu yetu iko na heshima. Madhabahu iko na heshima. Yes. Wazi kuja ukahapa, mnajua mimi ni mzee. Na muthuri githe ndagaragia maundu mothe. Mugirogwe ni ana kare mukurakara no ni thoguraria. Mekera hujitia ne njoe mutumia urenda Ngai na mutumia mutindike ni Ngai wena roho mutheru anyoteire kuhonio kana kuriukio ona mukira ni gukwira uyu akondani ya moyo arenda kuhonio na still ni tuwe kumenya utakona ngiuma hari ogiuka tunajua si upako roho mtakatifu ni nyege. Bishop no kinyamenya maundu mati mega. Ona wagwo haha waru tokoma ona ogwe na mutsafi na tiwege maguru iguru na kwena nake guku. Arabure ona ikoni uri ngoma yao maraya ari na wanyitukirio haha ari ndutara kiro practice ule wekaga maraya ati komera ikato ndukihorera thi na nyo huje mumira maundu majuke murate kwa baba usharati tuko Ingia. We, toka yo bebo. Akaro kama ugo tenera uma akaja. Akaro toka vile lingia kwa. Tena toka vile lingia. Te. Hakuna kitu kama hiyo. Kuna pepo inatoka hivyo. Kuna. Hapana. Wewe. Kwani mkura? Kani hapa kuna watu wanatoka wanapewa? Sawa, tulizeni.